habisin dulu lur. Habis ini lanjut terabasnya, lanjut jalurnya. Jalur saya sudah kecapean sekali ya. Karena tadi saya sempat jatuh. Saya capek sekali ya ini. Bener lur, saya capek sekali lur ini lur. Jalannya kering gersang sekali gara-gara jatuh di tanjakan itu. Yang capek itu berdiriin motor. Kalau nggak jatuh nggak capek. Tanjakan lagi lumayan tinggi. Enak serono dek. Finisnya putih. Mereka. Oh ya ya. Ya ya yuk. CRF 250 start. jalannya seru ya kalau kayak gini ya. Jalurnya mirip-mirip di mana ya ini kemarin, Pansos.
Ya, dekat makam Pak Harto itu. Mirip kiri jurang kanan jurang. Hei. Masuk guys. Bener nih jalurnya mirip. Tapi kemarin itu kalau di sana di Giri Bangun jalurnya basah. Kalau ini kering lur. Kanan jurang, hati-hati. Coba nangke tenan iki. Apa ada turunan lagi? Apa? Wah, bugar bahaya ini. Nyemplung jurang. Awas gar, awas gar. Wah, nyemplung. Bensinnya patenono sih. Jurang lur iki lur. Ah, bahaya iki. Tapi aman gar. Kerane patenono sih, Dus. Wadah. Ayo. Iya iki. Ngene wae iki. Gimana tuh? Sejauh ini emang gak kemana. Rono wae, jeglok ki rono wae. Singamen, diunggah ya, diangkat, jadi cek. Karena ambisinya terlalu bersemangat sekali, akhirnya goleng di jurang. Iya. Dan akhirnya terjungkal nih, dievakuasi bersama teman-teman Gasmas. Penontonnya juga banyak lur. Durep ke sebe. Mati lambe iso. Iki ujug-ujugi iso nganan dhewe. Bajingan. Cekleno, cekleno. Ketemu aman to, Tang. Gocekan iki lho. Gocekan iki. Arep iki. Cok kapok lho, Gar. Kapok, Mas. Kapok ini. Ini kapok. Wes, cok. Oke teman, kita udah baik-baik aja, saatnya berangkat lagi. Saatnya berangkat lagi lur. Hati-hati karena di kanan ini jurang. Saudara kita terjungkal dan nabrak tembok. Wah, uduk nabrak kayu, nabrak pohon besar. Tapi aman lur. Yang penting kita safety ya. Pakai sepatu, pakai helm, pakai protektor. Kalau itu protektor alami udah besar banget protektornya. Awake giur-giur, belenduk-belenduk.
enduro tenan dus. Asli hard enduro ini. Turunannya lor. Turunannya bikin badan lemas, capek-capek lengan kosel. Cool down sebentar ya. Kita menuruni. Turunan istimewa. Ada sepeda yang double, dua sepeda, yang satu rantainya putus, yang satu ini nggak bisa di starter, tadi ambruk, tadi bocor. Mas Odik, bagaimana acara event kali ini? Jalurnya sejuk. Apa kesel banget Mbak Biye? Oh enggak, biasa. Tapi panasnya gersang ngentang-ngentang ya. Gedal. Ini Mas Penyok kan Rene kan mancing nih kali gini. Oh ya, Rene mancing aja rasa labas. Oh ngasih capek. Hei. Oke Mas. Oh ya talur, pemandangannya mau masuk. Pokoknya bagaimana keseruan dari Putu Ningrat, tetap tonton terus video-video yang terbaru dan jangan lupa di like, di komen, dan jangan lupa di subscribe. Oke guys.
Blar, blar. Ini dia barang bukti. Dah. Ini wawancara sih toh. Raiso. Nengen dhewe ya, Mas. Wah, endute ngeri lur.